Was serdecznie na naszym niesamowitym, fantastycznym, bajecznym prostszą. Opowiemy Wam o wiosennych tradycjach, przeniesiemy się do czasów średniowiecza, poruszymy temat zdrowego trybu życia i wiele, wiele innych. Aktorzy gotowi? Tak! No to zaczynamy! Wiosna idzie, co to będzie? Jeszcze tyle śniegu wszędzie. I na dachu, i na płotku, w polu, w lesie i ogródku. Wiosna idzie, nie ma strachu. Zaraz zniknie śnieżek z dachu. Już na pola i na łąki lecą gońce i skowronki. Lecą do nas wiosny gońce, ciepły wietrzyk, ptaki, słońce. Emilka, obudź się, czas do szkoły. Śpi, śpi wesoło, żegnaj ucha na szkołę. Emilka. Następny dzień, trzeba iść do szkoły. Zaraz, zaraz, przecież dzisiaj jest 21 marca, pierwszy dzień wiosny. Nie pierwszy dzień wiosny, tylko dzień Wagarowicza. Każdy dobrze słuchający mnie uczeń wie, że w takie dni do szkoły się nie idzie. A gdzie? Na wagary, Laluniu, na wagary. Nie chce mi się dzisiaj iść do szkoły. Nie słuchaj tego rogacza, on cię kusi do złego. Ja mam dla ciebie lepszy pomysł na spędzenie dnia dzisiejszego. Ale gdzie pójść? Może pójdę do parku? Trochę za zimno. Powłóczę się nad Wisłą. Albo... Idź do szkoły, to jasne, że tam ciekawie spędzisz czas. Nie słuchaj go, ten przezroczysty nie ma nic dla ciebie konkretnego. Idź na wagary, waksy to przyjemna rzecz, a cieszy, bucha, ha, ha, zwłaszcza mnie. Idź na lekcje, masz dziś tylko 3. Masz dziś klasówkę z matmy, nie warto ryzykować. Nie bądź tchórzem, przecież uczyłaś się, dasz radę, idź do szkoły. Idź na wagary. Do szkoły. Na waksy. Do szkoły. Ojej, ale mam mętlik w głowie. Do szkoły, na wagary. Co robić? Pójdę. Na wagary. No tak, wezmę plecak, bo się starzy to myślą, że nie ma mnie w szkole. Starzy to są rodzice, mama i tata, którzy się o ciebie troszczą. Biały, co się tak dziwisz? Każdy, kto mnie słucha, mówi starzy, bo to jest cool, rozumiesz? Nie, tak nie można mówić na swoich rodziców. To obrzydliwe jak... Jak ja chciałeś powiedzieć? Dziś wyglądam przepięknie. Nie widzisz, że się wystroiłem? No, znacznie lepiej dziś wyglądasz. I pachniesz niż w rzeczywistości? Musiałem, żeby nie wystraszyć publiczności. A ty też nie jesteś piękna, jak tam, w niebie. Nie chciałam swym blaskiem cię porazić. Kochani, spójrzcie, kogo słuchacie, kiedy przeklinacie albo innych przezywacie. Wszystkie brzydkie słowa, to jest moja mowa. Na lekcji wam podpowiadam, gadaj z kolegą, gadaj. Nie ucinaj na całość, na klasówkach ściągaj śmiało. To ja szepczę wam do ucha, bij się, będzie niezła zawierucha. Ja też tutaj działam! Gdybyś się tu tak nie uczył, to by żaden uczeń się nie uczył. Idzie moja serdeczna podopieczna, co do szkoły nie chce chodzić. Gdy w monitor się wpatruje, radość w sercu czuje. Rzeczywistość fikcją zastępuje, przez to życie swe marnuje. A mnie to raduje, he, gdy człowiek postępuje źle. Idziesz dzisiaj do szkoły? Idę, a ty nie idziesz? W szkole będą nudy. Chodź ze mną na waksy. Daj spokój, jest zimno. Gdzie się będziemy włóczyli? Mamy tylko 2 lekcje. Chciałeś powiedzieć 3. No i klasówkę z matmy. Nie ma klasówki, jesteśmy zwolnieni. Pani dzisiaj nie będzie. Skąd wiesz? No jak to? Przecież pani nam wczoraj mówiła. Kiedy? Wczoraj na matmie, na początku lekcji. A ja się spóźniłam i nic nie wiedziałam. No to teraz już wiesz, chodźmy do szkoły. Masz rację, chodźmy.
Witam Was na kolejnej lekcji przyrody. Dziś mamy... Pierwszy dzień wiosny. Tak, ale na dzisiejszej lekcji porozmawiamy o zdrowym trybie życia. Przypomnijcie, co było na pracę domową? Napisać jakieś hasło promujące zdrowy styl życia. Tak, zanim zaprezentujecie swoje pomysły, przeczytam Wam wiersz pod tytułem O skutkach pewnej diety. Powiadając od lat paru czekoladki bez umiaru, sympatyczny nasz grubasek spodnie zapiąć chciał na pasek. Jęczał, dyszał, wzdychał, stękał. Co za boleść, co za męka, ciasno, kuso, niewygodnie. Groźnie trzeszczą stare spodnie, pasek krótki, brzuszek krągły, skutek tego jeden ciągły. Na grubaska puchne ciało, spodnie włożyć się nie dało. Długo chodził zamyślony, problem ważąc z każdej strony. Dumał, wątpił, myślał, zwlekał, w końcu krzyknął. Eureka! Nie zawinił pasek krótki, to są mojej duszy skutki. Chyba będę musiał rety przejść na dobre cięstwo diety. Pewnie dzieci wiedzieć chcecie, co grubasek rzekł o diecie? Będą pościć 2 tygodnie, zamiar czyną udowodnię. W czasie postu krótkiej przerwy zjem 22 konserwy, zjem najwyżej 3 obiady, nie zjem 5 czekolady. Cóż tu dodać, trudna rada, kpić z grubaska nie wypada. Mądrzy ludzie wiedzą o tym, że do męstwa trzeba cnoty. Po tym już się tylko stało, co się zresztą stać musiało. Bardzo zdziwił się grubasek, który spodnie miał na pasek, że na koniec takiej diety spodnie pękły mu. Niestety. Ups! Dziękuję bardzo, teraz Wasza kolej. Nie jedz za dużo chipsów i słodyczy, bo się zdrowie bardziej liczy. Jedz owoce i warzywa, to na cerę dobry wpływa. Aby więcej już nie przytyć, trzeba biegać, no i ćwiczyć. I nie bierz nic na siłę, bo dla brzuszka to niemiłe. Ja myślałem całe popołudnie i wymyśliłem, że i zdrowo będzie fajowo. Tylko tyle wymyśliłeś przez całe popołudnie! No i jeszcze jedno, nie ma diety cud. Chcesz się pozbyć grubych ud? Na to tylko jedna rada, do brzucha nie wkładaj. Każdy ci to powie, zainwestuj w zdrowie. Jedz owoce i jarzyny, w nich mieszkają witaminy. Kto je sobie lekceważy, musi chodzić do lekarzy. Sport to zdrowie, każdy wie, lecz nie każdy ćwiczyć chce. A ja biegam, skaczę, pływam, ciągle w ruchu wypoczywam. Tobie radzę też, kolego, nie zaniedbuj zdrowia swego. Ćwicz, jedz owoce i jarzyny, w nich mieszkają witaminy. Proszę pani, jest pierwszy dzień wiosny. Czy możemy powiedzieć wierszyki o wiośnie? Proszę bardzo, zapraszam. Wyjdźcie na środek. Jeszcze w polu tyle śniegu, jeszcze strumyk lodem ścięty, a pierwiosnek już na brzegu wyrósł śliczny, uśmiechnięty. Witaj, witaj, kwiatku biały, główkę jasną zbyt do słonka, już bociany przyleciały, niby słychać śpiew skowronka. Stare wierzby nachyliły miękkie bazie ponad kwiatkiem. Gdzie jest wiosna, powiedz miły, czyś nie widział jej przypadkiem? Lecz on widać, milczeć wolał. O czym myślał, któż tu zgadnie? Spojrzał w niebo, spojrzał w pole. Szepnął cicho, jak tu ładnie. Ja nie chcę nic innego, jedno niech mi płacze. Jesiennych wiatrów gęźba w półnagich badylach. A latem niech się słońce przegląda w motylach. A wiosną niechaj wiosnę, nie Polskę zobaczę. Bo w nocy spać nie mogę i we dnie się trudzę. Myślami, co mi w serce wrastają z wątpienia. I chciałbym raz zobaczyć, gdy przeszłość wyżenię, czy wszystko w pył rozkruszę, czy Polskę obudzę. Motylek zleciał na gwoździe, lecie radośnie witał się ze słonkiem. W górze zabłodził smukę i giełkę skrzynął, szepocząc białym skrzydełkiem. A gdy już dosyć miał tej gonić, pytał się kwiatków, kiedy rozkwitły. Pytał się dzieci, kiedy podrosły, tak mu upłynął pierwszy dzień wiosny. Teatr to magia. Przed chwilą umierał, a teraz znów stoję przed Państwem, jak gdyby nigdy nic. Więcej nawet mogę wstać i opowiedzieć dowcipy. Mówi mąż do żony, wiosna przyszła, taka piękna pogoda, a ty męczysz się z myciem podłóg. Wyszłabyś lepiej na dwór i samochód umiała.
Jerzego. Biedronka pyta stonogi. Dlaczego nigdy nie chodzisz na lodowisko? Poszłam kiedyś, ale zanim założyłam łyżwy na wszystkie nogi, nadeszła wiosna. Ja brzecha wiosna. Naplotkowała sosna, że już przybyła wiosna. Kret skrzył się ponuro. Wyjechała pewnie furą. Jeż się najeżył w srodze. Raczej na hulajnodze. Wąż syknął. Ja nie wierzę. Przyjechała na rowerze. Koz gwizdna. Wiem coś o tym. Przyleciała samolotem. Skąd lody? Rzekła sroka. Ja z nim nie spuszczałam oka i w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda. Wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem. A ja wam dowiodę, że przyjeżdża samochodem. Nieprawda, bo w karecie. Jak w karecie, cóż pan wiecie? Oświadczyć mogę krótko, że przypłynęła łódką. Patrzcie, wiosna przyszła pieszo. Już się kwiaty za nią śpieszą, już traw przed nim rosną i szumią. Wiosna! Wiosna! Marzanko, marzanko, odpływaj prosimy. Nie chcemy już więcej żadnych śladów zimy. Chęć aż do biedzina pójdą płonącą rzeką. Nic tu już po tobie, twój odnos daleko. Niech odejdą z tobą mrozy oraz chłody. O powrocie zimy nie może być mowy. Mrożnym nurtem rzeki niech marzanko płynie. Niech nas droga zima już na dobre minie. Odejdź marzanko, świeć na słonku nowy. Za ciepłe promienie dziękujemy tobie. Przyszła wiosna długo oczekiwana, tęsknęła okiem wyglądana. Przyniosła nam ciepłe słońce, zielone trawy na dworze, radosne zabawy. Wiosna przyszła do nas, cała kolorowo upieczona. W niej świat ptaki, świat róże. Zostań wiosną z nami jak najbliżej. O, zima już każdemu się znudziła. Niech wiosna daje pstryczka w nos. Niech wiosnę przyniosą bocian, jest kółka, szpak i kot. Symbolizuje zimę i śmierć, przez niektóre jest uważana za demona.